Gua kudu permisi. Betul. Bang, jauh-jauh Bang PJ dari Samsat datang kemari, Bang. Iya. Bang, jalan-jalan ke pasar Jumat yang sebentar ke toko roti. Maksud lu? Saya datang bersama rombongan Bang PJ dengan segala hormat, mohon Abang terima dengan senang hati. Bang PJ datang segala hormat, tolong Iya. Bang, kalau lu makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Bang PJ nggak salah punya niatan datang kemari nih buat tuan rumah, mau tahu maksud dan tujuannya. Apa mau nyari kontrakan di sini? Nyari kodok. Hei, dengerin kata Bang PJ, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan lantaran Ko Yuli yang di dalam nih Bang PJ yang saya anterin kemari. Jadi lantaran Po Yuli. Oh, asal lu tahu aja. Po Yuli di sini ada tiga. Buset, ada tiga. Yang mana aja nih Po Yuli yang pertama, yang mana ya? Yang pertama, dagang uduk no di Begolan. Bukan, bukan. Yang kedua. Lagi nanak nasi. Yang ketiga. Anak juragan nah, itu yang lu maksud. Bang Pijay, kalau beli lemari, tapi sayang lemari nggak ada daun kuncinya. Bang Pijay yang bener kagak salah datang kemari. Po Yuli nggak ada yang punya. Bawaan, sial. Dari subuh. Goyang-goyang. Bawaan. Bisa joget ya. Hei, jeruk kuburan Cina, kuburan Islam Bang PJ yang Maksudnya? Biar kata nyari Po Yuli ada yang punya, tetap nyari Bang PJ yang bakal jadi. Oh, jadi tetap bakal kejadian. Tetap bakal dijadiin sama Bang Sekarang PJ. mah begini aja. Bagaimana? Jalan-jalan Kemayoran hati-hati jalannya licin. Daripada niat Bang PJ nggak kesampean, pilih mati apa ngebatalin. Enak pilihan gua. Udah mundur. Siapa yang mundur? Mundur-mundur jalannya mundur, jangan berarti tengah sawah. Iya. Lebih baik mundur lu yang mundur daripada lu mati pulang tanpa nyawa. Gimana? Woi, beli kentang di luar batang bawanya pakai pikulan. Kalau kalau bicara sama gua jangan so lantang. Nanti gua pukul bisa jatuh di kurung batang. Woi, Mamat. Ya, si Bongkar asli anak Cengkareng. Kalau beli susu berkali-kali. Kalau ngomong di depan Bongkar jangan banyak tempreng-tempreng. Iya. Maju sedikit bakal gua tempeleng. Bung, berapa dalam lautan Palembang? Berani gua lempar tali sama jalannya. Iya. Berapa banyak lu punya Berani gua tukar sama jiwa raga. Beginiin dulu, apa itu warnanya? Merah. Jangan rusuh. Jangan ngurusin ini jalan macet kok. Ayo, yang hijau. Oh, jadi abang menentukan jiwa raganya? Jiwa raganya. Waduh, bagaimana bang? Udah lanjut. Lanjutin. Iya. Bang Pijay udah ganteng pakai jas, pakai pendasi. Eh bang, ibarat baju ibarat bahasa Dasi. Oh iya, dasi. Tuh. Abang, bang. Bang. Tong, pegangin tong. Pegangin. Eh, sobat, ambil balok buat tunjangan angkut pasir ke batu CP. Ini balok gua bukan buat pegangan penyakit batang leher. Bang pegangin dia. Kelar, kelar, kelar. Pinjem, pinjem. Kali ini main gas dari mahal. Ayo bang, kasih gua masuk. Nggak bakal gue izinin lu masuk. Bang, Iya. lo, tuh berebut. Kalau gua sama dot, sama bos. Sakit. Hei, hitam katakan hitam, putih katakan putih. Kalau emang ini harimau berantem, jangan berhenti. Copot. Mulu ditantangnya duit mulu. Menang itu bang. Menang. Baru menang. Hei, pertama dari Joglo ngambil air di sumur tua. Maksudnya? Yang pertama yang mengejar ini masih ada yang kedua. Wah, ayo aku mau liatin. Ayo. Ayo udah bang mundur. Ya. Apa lu? Panas. Dalam amat lu. Lu dibayar pakai duit apa? Bayar gocap, urut gocap habis. Ah, bagaimana jagoan abu udah kalah? Ah, satu sama tolong. Enak aja lu. Udah mendingan abang mundur. Gua kagak bakal gua mundur. Abang nggak bakal mundur. Bakal. Nih lu kenalin si Joni berburu diganti tanggal 1. Iya. Lu kalau bicara sama si Joni jangan so gerata gerutu. Ntar kepala lu bakal gua ganti dengan pisang batu. Ya, jalan ke pinggir rawa pulangnya naik mobil bis. Iya. Yang begini dibilang juara bukannya kereta habis. Oh, ini. Gua boleh mana? Apa lu? Jalan-jalan ke pinggir rawa. Ya. Jangan lupa beli panci. Yang begini bilang juara, bukannya kayak kata panci. Bang, nanti gua masuk. Bos, kagak siapa Kevin. Nah, Buset. Pakai fluid. Wih, lu bohongan apa beneran? Nih, asli. Asli tolong. Bohongan, jangan. Pakai fluid. Apa? Nggak ada air. Bang, ambilin air bang, satu dus bang. Mau mandiin nih anak ini. Hei, Ya. yang kecilan boleh dateng nih, masih ada nih si Balok. Masih ada di balok. Iya. Kemarin yang udah Hei, pulang. Kemarin lu beneran gua. Lagi diambil. Nah, ini kenapa mundur Bang dari mari? Push. Main tuh. Yang jatuh. Woi, ini loh, apa? Ini palang pintu Iya kenapa? yang harus kita lestariin. Betul bang. Mainnya beneran. Ada. Ngomong, tawa dulu. Gua akuin dari Cengkareng. Bang Pijay mainannya emang bagus. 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 Ya bagus. Sekarang begini aja dah. Gimana bang? Mangga bukan sembarang mangga, pilih satu tolong sekepin. Nih, gua bangga bukan sembarang bangga. Dalam menantu yang kayak Bang Pijay yang gua harapin. Bang, Ya, pisang batu, pisang lempengan, gado-gado si kacang tanah. iya. Punya anak pohon satu banyak yang pengen, emang jodoh Bang Pijay nggak bakal kemana. Gua ada pantun buat Bang Pijay. Apa bang? Habis hari Senin, terus hari Selasa. Betul. Betul. Nih sekarang hari pengantin, besok malam baru berasa. Ya. Apa? Jalan-jalan ke pasar baru. Betul. Mampir sebentar makan buah kedondong. Maksudnya? Paling enak pengantin baru. Masuk kamar minta digendong. Udahlah, Bang Pijay gua sama rombongan gue izinin masuk dah. Udah masuk. Udah masuk dah. Waduh, dari tadi sih ya lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo dek, bangun dek.